Yan. Namimingwit po kami. Oh, nabalisa na po sa lakas ng alon. Yan, may dumadamit na. Ayun. Oh. Oh, Mario. Oh. Gusto mo, kunin mo. Oh. Huli ka, Balbon. Yan, malaki raw sabi ni Tito Mario. Yan, dyan po natin nakukuha yan, oh. Ayan na, may tumadamit na. Malubog na yung ating floating, oh. Yun na. Uy! Uy, kulay. Anong kulay yan? Kulay black? Iba yung mga kulay yung nakukuha namin, oh. Kulay black naman yan, Tito Mario. Daan-daan. Baka masugatan ka. Yan na naman, may dumadamit na naman, oh. Lubog na. Ay. Oh. Tito Mario, kuno eh. Oh, yan, oh. Mga ano yung isda. Alam mo rin. Iba na naman yung kulay. Oh.